Уӕздан, ӕгъдауджын, аив ӕмӕ уыцы иурӕстӕг ныфсхаст. Сылгоймӕгты ахӕм сурӕттӕ снывӕзтой республикӕйы зындгонд ӕмӕ аивады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыцы нывгӕнджытӕ. Ирд ӕмӕ цымыдисаг портреттӕ сӕмбырд кодтой ирон нывгӕнджыты сфӕлдыстады сылгоймаджы фӕлгонц равдысты. Ӕдӕппӕтӕй дзы фенӕн ис 100 куыстмӕ хӕстӕг. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сылгоймаджы сурӕт нывгӕнгӕйӕ Джыгкайты Мурат цавӕр уӕлмонц ӕнкъарӕнты амӕттаг бавӕййы, уый тыххӕй йӕ бон дзурын у сахатгай. Аив ӕмӕ рӕсугъд сылгоймаджы портрет скӕнын, уый нывгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ аивады фӕндагыл чи ӕрлӕууы, уыдонӕн у ахсджиаг ӕмӕ бӕрзонд къӕпхӕн сӕ дӕсныйады. Уӕлдайдӕр та ирон сылгоймӕгтыл дзургӕ, уыдон сты нӕ адӕмыхатты фидыц. Я старался тоже вот в своих работах вот знакомые дамы и по мере своих возможностей вот пытался показать красоту этих женщин. Мадӕлтӕ, бинойнӕгтӕ, чызджытӕ, алыхуызон ӕнустӕй сылгоймӕгты сурӕттӕ. Уӕдӕ цы дӕсныйӕдты минӕвӕрттӕ сты, уыдоны ӕхсӕн дӕр иу иннӕйы хуызӕн не ссардзынӕ. Сӕдӕгай сурӕттӕ. Уыдоныл кусгӕйӕ нывгӕнӕг спайда кодта алыхуызон ирд ахорӕнтӕй. Уӕвгӕ классикон сурӕттӕ нырыккон ӕмӕ ӕнахуыр портретты фарсмӕ дӕр хорз фидауынц. Рагӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Уыди ма нӕм ахӕм равдыстытӕ дӕр, фӕлӕ ацы равдыст у бынтон диссаджы равдыст. Бирӕ куыстытӕ дзы ис, 150 куысты бӕрц. Нывгӕнджытӕ, алы кар нывгӕнджытӕ, нӕ нывгӕнджыты цӕдисы архайджытӕ, уыдон се ппӕт дӕр дзы архайынц. Алчидӕр ацы равдыстмӕ йӕхи бацӕттӕ кодта, ис дзы тынг бирӕ ног куыстытӕ. Зӕронд куыстытӕ дӕр дзы уымӕн ӕмӕ ацы темӕ чи у, сылгоймаджы сурӕт, уымӕн мӕлӕн нӕй, у ӕппӕтдунеон сурӕт ӕмӕ цас фылдӕрыл куса, уас хуыздӕр. Нывкӕнынад, графикӕ, скульптурӕ, ӕрмдӕсныйады ӕвдисӕнтӕ, уыдон сӕ техникӕмӕ гӕсгӕ сты алыхуызон. Ӕдӕппӕтӕй дзы фенӕн ис 62 авторы куыстытӕ. Се хсӕн, куыд фӕлтӕрджын, афтӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, ахӕм нывгӕнджытӕ. Ацы равдыст мах лӕвар кӕнӕм фыццагдӕр сылгоймӕгтӕн. Мартъи мӕймӕ кӕнӕм. Кӕд февралы байгом кодтам, уӕддӕр сылгоймӕгты кадӕн ӕй кӕнӕм. Ӕмӕ дзы йӕ ном ын кӕд нӕй, уӕддӕр сылгоймагы сурӕттӕ дзы фылдӕр. Ӕмӕ нӕ нывгӕнджытӕ ӕрмӕст ацы аз нӕ сарӕзтой, фӕлӕ цалдӕр азы сӕ аивад цы уыди, уыдон равдыстой абон сылгоймагы номыл конд чи уыди, уыцы нывтӕ. Равдыст байгом кодтой уалдзӕджы къӕсӕрыл ӕмӕ йӕ снысан кодтой сылгоймӕгты ӕппӕтадӕмон бонӕн. Ахӕсдзӕн фынддӕсӕм мартъийы онг. Бабӕрӕг кӕнӕн ӕй ис Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.